Gudde Mëtten an wëllkomm zu enger weiderer Weltraumemissioun op dok. Haut ass et den zweeten Deel vum Kapitel Wéi huele mer Passagéier mat an de Weltraum? Den 11 Juli war et jo schonn d'Virgin Galactic déi Passagéier matgeholl huet op e ballistesche Fluch. Haut ass et un de Blue Origin. Wat ass da lo hei méi spektakulär? Ma kloer, déi hei déi fléien mat enger Rakéit erop an dat op déi 100 Kilometer Grenz, dat natierlech och international den Normen vum Weltraum entsprécht. Déi ganz Affär ass elo gläich live op dëser Antenn ze gesinn, mee virdrun hu mer iech elo mol eng Matz zesummegestallt, wou mer iech Blue Origin ganz kuerz virstellen. Blue Origin gouf am September 2000 gegrënnt vum Amazon-Grënner Jeff Bezos. D'Visioun deemools wor et suborbital Flich ze maachen, an zwar senkrecht starten a landen. Lo soll een just mat Onboard-Computere fléien, an dat op enger Héicht vun 100 Kilometer, dat och dem internationalem Standard vum Weltraum entsprécht. Dono mat der Kapsel mat Fallschiermer erëm erofkommen, also en ballistesche Fluch. Den éischten Testfluch war natierlech onbemannt, an dat den 29 Abrëll 2015. Dunn ass d'Rakéit ëmmer an ëmmer erëm weider entwéckelt ginn. Haut ass Blue Origin an e puer amerikanesch Bundesstaaten doheem. Den Haaptsëtz befënnt sech zu Kent bei Washington op der Westküst, net ze verwiessele mat Washington DC op der Ostküst. Den Testterrain befënnt sech elo op de Corn Range an Culberson County an Texas. D'Motorsfabrik zu Huntsville, Alabama, an den Entwécklungsbüro zu Arlington an Virginia. Eng weider Filial ass op Cape Canaveral a Florida. Do gëtt d'Rakéit zesummegebaut. Mee et sinn och zwou Startrampen virgesinn, d'Startramp 36 an d'Startramp 11, allen zwee um Terrain vun der Air Force. Hei e puer Biller vu Cape Canaveral a Florida vun der Rakéitefabrik. Déi éischt Crew, déi also elo gläich wäert starten, do ass den Jeff Bezos natierlech dobei a säi Brudder Mark Bezos an natierlech och d'Wally Funk, eng 82 järeg Lady, déi an de siechzegte Joren Pilotin wor an ursprénglech hiren Astronautentraining gemaach huet fir e Fluch kënnen an de Weltraum ze maachen am Kader vum Mercury-Programm. Wéi d'NASA deemools awer beschloss huet, deemools nach keng Fra mat an de Weltraum ze schéissen, ass d'Wally um Buedem bliwwen, trotz hirer Ausbildung. Si huet hiren Dram awer ni opginn an de Weltraum ze fléien. Bis viru kuerzem den Jeff Bezos u si erugetrueden ass mat sengem Brudder an hir proposéiert huet matzefléien. Net ze vergiessen och déi Persoun, déi 28 Milliounen Dollar bezuelt huet am Kader vun enger Stee, fir un dësem Fluch deelzehuelen. D'Suen ginn allerdéngs gespent fir de gudden Zweck. D'Raumschëff a sech heescht jo New Shepard. Mir gesinn och elo gläich wisou. Voilà, lo wësse mer e wéineg méi, lo wësse mer och ween matflitt. An als nächst kucke mer elo mol, ween ass dee faméisen Alan Shepard gewiescht? Ok, ech hunn de gudde Mann och eng Kéier kenne geléiert, an zwar am Eurospace Center zu Redu. Mee elo kuckt de Leo Folschette awer mol zeréck an de Mercury-Programm eran. New Shepard, An wou kënnt en hier, den Numm Shepard? Bon, do muss mer e bëssen an d'Geschicht zréck kucke goen. Shepard war den Numm vun deem Astronaut, deen d'Amerikaner als éischt an de Weltall geschoss hunn, Alan Shepard, an zwar de fënnefte Mee 1961. Den Alan Shepard ass op eng Héicht vun 187 Kilometer mat enger Vitess vun 8.208 Kilometer an der Stonn geschoss ginn a konnt do no 485 Kilometer no 15 Minutten erëm landen. Hien huet keng Äerdëmkreesung gemaach. Dat hat mat der Vitess ze dinn, déi seng Trägerrakéit erzeugt huet. Seng Trägerrakéit, eng Redstone, déi war net staark genuch, fir déi néideg Vitess vun 28.000 Kilometer an der Stonn ze erreechen, fir d'Äerd ze ëmkreesen. Well genau mat där Vitess, dass een zwar net aus dem Anziehungsfeld vun der vun der Äerd eraus, et gëtt ee vun der Äerd ugezunn, mee duerch déi Vitess vun 28.000 Kilometer an der Stonn fält een dauernd laanscht d'Äerd an esou ëmkreest een d'Äerd ganz einfach, bis een dann d'Raumschëff erëm eng Kéier ofbremst. Well an der Héicht, an enger Héicht wou mer eraus sinn aus der Äerdatmosphär, gi mer jo net gebremst duerch iergendwéi e Loftwidderstand. A genau ass dat esou ass dat och bei dësem Fluch. Hei gëtt d'Kapsel op eng Héicht vun 100 Kilometer geschoss an dann lant se erëm op der Äerd. Sou wéi deemools den Alan Shepard de fënnefte Mee 1961 mat senger Freedom 7. An elo erëm zeréck bei dech, Edy. Merci Leo, an elo fuere mer direkt weider, an zwar mat dem technesche Volet vun der Rakéit, an da komme zeréck An da gëtt et spannend, dann erklären ech Iech einfach emol wéi de Fluch viru sech geet an da gi mer och an d'Live-Biller aus Amerika direkt eran an ech hoffen et gëtt eng spannend Emissioun. D'Rakéit huet zirka 20 Meter mat der Kapsel. Den Opbau vun der Rakéit New Shepard dréit also den Numm vum Alan Shepard. Dat ass den Undriffsmodul. Un däre Spëtzt befënnt sech d'Raumkapsel. De gesamte System flitt autonom an gëtt eenzeg vum Bordcomputer gesteiert. Ugedriwwen gëtt d'New Shepard vun B-Dräi-Motoren. Dobäi handelt et sech ëm en Flëssegkeetsrakéitenmotor mat ongeféier 490 Kilonewton Schubkraaft. Sou änlech Motoren sinn och beim Space Shuttle zum Asaz komm. Fir d'Rakéit erëm beim erëm Antrieden ze stabiliséieren, besëtzt d'New Shepard eng Rei vu Finnen. Éier de Motor d'Rakéit ofbremst, ginn 8 Loftbremsen erausgefuer, fir d'Geschwindegkeet ze halbéieren. Ebenfalls ausgefuer ginn kuerz virun der Landung 4 Landebeen, op deenen d'Rakéit dann dorobber kann stoen. D'Kapsel bitt mat 15 Kubikmeter Plaz fir 6 Passagéier genuch Plaz fir zur grousser Fënster an den Weltraum erauszekucken. Soll et zu engem Noutfall wärend dem Start kommen, ginn déi vu Rocketdyne gebauten Feststoff-Rakéitemotoren gezünt an eng Aart Rettungsrakéit gëtt gezünt. Esou wéi deemools am Mercury, am Gemini an och am Apollo-Programm. Jo, voilà, an dobei begréissen ech Iech ganz häerzlech zu den Live-Biller. Mir hu schonn eng kleng Verspéidung am Programm, dir gesitt bal T minus 15 Minutten, mee dës Ugaf ass elo just ganz kuerz komm an Mir hunn elo gekuckt hei, si hunn e ganze klengen technesche Volet, dee se nach ee wëllen iwwerpréiwen, an da kann et lassgoen. Hei elo mol eng Kéier d'Grafik, an zwar wat eis elo gläich erwaart. Mir hunn elo hei de Lift-off vun der Rakéit. Dat ass dee Moment, wou gestart gëtt. Dann geet se erop op Mach 3, dat heescht dräifach Schallgeschwindegkeet, an dat ass schonn erreecht bei plus ou moins zwou Minutten. Dann geet et weider hei op de Fluch, dann gesi mer hei, dann trennt sech déi ënnescht Stuf vun der Rakéit an d'Kapsel flitt weider op eng Héicht vun 100 Kilometer. 100 Kilometer, dat ass elo wierklech international unerkannt de Weltraum. Dann geet et erëm erof, déi ënnescht Stuf, déi lant, wéi mer dat och scho bei SpaceX gesinn hunn, déi lant op enger sougenanntener Dron. D'Astronaute fléie weider an herno komme se mam Fallschierm erof. Dat ass ongeféier 10 Minutten nom Start wäert dann och d'Landung sinn. Dann ass et natierlech ganz einfach, kommen d'Astronauten eraus. Et ass e ballistesche Fluch an de Weltraum, dat ass esou. Et ass elo keen Keng Äerdëmrondung, wéi mer dat gewinnt sinn, mee et ass einfach e ballistesche Fluch. An deemools ass den Alan Shepard, esou wéi de Leo et elo just gesot huet, och esou geflunn. D'Biller wäerte mer och elo gläich erëm live kréie vun der Rakéit. Soubal ech hei kann ëmschalten, da kënne mer dat och maachen. Sou, voilà, lo hu mer d'Biller vun der Rakéit. De 14 Minutten an 26 Sekonde wäert den Start dann sinn. Ech kann e puer Saache vläit soen zu der, zu dëser Missioun nach. Dat ass ganz flott elo. An zwar, wa mer elo hei. Denn et ass en immense Kontrast an der ganzer Geschicht, muss ech soen. Et ass eng 82 järeg Lady u Bord, déi elo immens laang gewaart huet, fir an de Weltraum ze fléien. Awer do dogéint natierlech och en 18 Joren Jong, dat ass den Oliver Daemen, Deen ass och dobei. Hei gesi mer elo d'Leit vun de Communication vu Blue Origin am Bild. Sou, elo hu mer natierlech och emol eng Kéier, hallo, voilà, dat ass elo wéineg hektesch gaangen, well dee Countdown do verréckelt ginn ass. Dat geet ëmmer, wann eng Live-Sendung ass, verréckelt emol eng Kéier eng Zäit, mee wee weess, ob en net nach eng Kéier verréckelt gëtt. Normalerweis hei bei Blue Origin si se awer ganz optimistesch, dass se elo kënne starten. Lescht Kéier war jo och Virgin Galactic do an do ass de Fluch ëm annerhallef Stonn verréckelt ginn, hei nëmmen 15 Minutten, also si se hei e wéineg méi schnell. Wat ass den Ënnerscheed tëschent deenen zwee Flich? Ma dat ass ganz einfach, Virgin Galactic den 11 Juli, déi sinn op 80 Kilometer Héicht geflunn an dunn erëm erofkomm an déi hei Crew déi flitt op 100 Kilometer. Dat ass eben elo esou, datt ee Passagéier kann mat an de Weltraum huelen. Bei Virgin Galactic kaschten déi net esou deier wéi bei Blue Origin, mee hei ass eng Stee gewiescht, déi 28 Milliounen Dollar, déi ginn erëm gespent an d'Weltraumprojete vun der Zukunft. Et sinn immens vill Projeten, déi hannert dëser Entreprise sinn a mir wäerten deemnächst nach vill interessant Flich an de Weltraum fléien, dat muss ech soen. Kucke mer, ob mer elo erëm hei eppes geschalt kréien, ob mer elo op d'original Biller erëm hei kommen. Jo, voilà, hei kréie mer eng Aspillung de Moment, wéi et soll herno virun sech goen. Déi grouss Fënsteren, déi si garantéiert bei Blue Origin. All Sëtz huet esou eng grouss Fënster. Déi Kapsel, wou d'Astronauten dran sëtzen, déi heescht, hal iech un, First Step. First Step, an domat hackt een un op de Gebuertsdag vun Apollo 11. Apollo 11 war jo Genau virun 52 Joer. Hei kréie mer elo déi Grafik nach eng Kéier agespillt, déi ech Iech éineschter och scho gewisen hunn, an zwar wéi et de Fluch viru sech geet. An et schéngt alles, wéi wann alles gring wär bei 11 Minutten an 3 Sekonnen. Bon, dat ass schonn interessant. Hei gesi mer och ënnen riets am Bild d'Kapsel, déi, hei gesi mer elo esou grouss sinn, se ass, dat ass d'international Regie, also do hu mir elo keng, keen Afloss, wat aus Amerika kënnt vu Biller. Dat ass eng international Regie, déi gesteiert gëtt vu Blue Origin self, dat ass hiren Network. An hei gesi mer d'Kapsel. Dat ass eng Mini-Rakéit géinteniwwer vun deene Rakéiten, déi mer alleguer kennen. Déi ass nëmmen 20 Meter héich. An ech hätt Iech gären e Modell gewise vun dëser Rakéit, mee Blue Origin, do ass natierlech eng schif gelaf am Transport an dofir hu mer déi Maquette elo net kritt, fir Iech elo hei ze weisen. Over the Kármán line, the internationally recognized line of space, and then back down here to Earth in less than. De Moment waarde mer op de Countdown nach ëmmer. Et leeft alles normal, och am Mission Control. Si hunn just e Mission Control, muss ee soen, awer si, den, d'Rakéit selwer, déi flitt autonom. Dat heescht, do kann elo kee vum Buedem aus un erafunke wéi ee seet. De Computer ass eleng an der Kapsel. Also dat muss ee soen, dat ass och eng Saach, déi natierlech flott ass. A wann eng giff schif goe beim Start, da sprengt sech den ieweschten Deel vun der Kapsel of an d'Kapsel lant erëm um Buedem. Dee System hat ech iech och elo am Film erkläert am Ufank, mee dat ass, kenne mer alles, Mercury-Programm, Gemini-Programm, Apollo-Programm, war dat alles dran. Sou, elo hu mer nach 8 Minutten 57 Sekonnen. An dat ass jo flott. Hei gesi mer nach ëmmer op där Grafik, wou ech Iech gesot hunn, hei uewen, wéi d'Fluchbunn ass, 100 Kilometer. An de Moment sinn et just Passagéier, also et si just Passagéier de Moment, et si keng Astronauten. Och den amerikaneschen Televisiounssender CNN hu mer hei als Backup. Mir gesinn do, si weisen eis de Mission Control, si hunn eng eege Kamera vun hinnen aus un do an dofir kënnen si dann och de Mission Control weisen. Um internationale Signal vu Blue Origin weise mer se nëmmen ons dat, wat mer Iech elo hei och kënne weisen. D'Raumfaart ass einfach elo ginn, fir unzepaken. An et muss een natierlech bedenken, déi Madamm, déi elo matflitt, dat ass keng Onbekannt, dat ass d'Wally Funk. Si huet 82 Joer, si huet eng Ausbildung als Astronaut. Dat ass déi eenzeg, déi eng Ausbildung als Astronaut huet, well se ausgebilt ginn ass an den Joren vu Mercury a si huet hiren Training mat Bravo absolvéiert. Dat heescht, si huet wierklech deen Training gemaach, deen en richtegen Astronaut muss maachen. An dunn huet d'NASA deemools gesot, an den Ufanks 60er, nee, mir huelen awer do keng Fra mat, an d'Wally ass um Buedem bliwwen. Dofir war déi Freed natierlech och vill méi grouss, wou den Jeff Bezos, de Grënner vun Amazon, bei se komm ass a gesot huet, hei komm, fléi mat an esou weider. An do ass him ëm den Äerm an d'Äerm gefall an déi Fra war wierklech iwwerglécklech. Also den. John Glenn zum Beispill, deen huet 77 Joer gehat, wou en an de Weltraum gestart ass fir d'zweet. Lo kucke mer mol, ob mer erëm hei original, voilà. Lo hu mer nach just 6 Minutten a 26. Dat doen ass elo New Shepard Rakéit, ne, also déi ganze heescht New Shepard. Awer et ass och eng zweet Rakéit, wat Blue Origin ze bidden huet, an déi heescht New Glenn. Déi ass och 98 Meter héich an déi ass haaptsächlech geduet fir Satellitten ze transportéieren. Déi huet och schonn e puer Satellitten transportéiert, an zwar souguer fir d'NASA an och fir d'DLR, fir Deutsche Luft und Raumfahrtinstitut zu Oberpfaffenhofen. Dat gëtt elo eng ganz spannend Saach. Ech si wierklech gespaant, well Blue Origin kënnt och mat enger immense gudde Televisiounsqualitéit hei un an ech hoffen, dass déi och elo esou gutt bei Iech doheem ukënnt. Et gëtt gestart vun New, gëtt gestart vun Mexiko an vun der Startramp, entschëllegt, vun Texas, awer d'Startramp huet den Numm Eent. Et si och nach zwou Startrampen vu Blue Origin, déi op Cape Canaveral sinn, d'11 an d'36. Vun do aus un ass allerdéngs och schonn déi aner Rakéit gestart, den New Glenn. Dat ass jo ganz flott, wat se eis do weisen an erklären, mee mir géife lo léiwe gär de Fluch gesinn. D'Astronaute sinn och ganz, also ech soe lo Astronauten, mee Passagéier, ech muss mech och op dee Begrëff natierlech mol gewinnen, well bis elo sinn et nach keng Astronauten, ausser d'Wally Funk. Dat huet en Training gemaach, awer et ass och nach net Astronaut. Wa de Fluch eriwwer ass, dann däerf e sech no europäeschem Standard Astronaut nennen. Ech hoffen dir kritt den Toun och gutt mat vu Blue Origin. Leo, ass do alles an der Rei? Muss elo kucken, dass den eis Regime dat nach confirméiert, ob een och Blue Origin gutt héiert, well hei am Studio hu mer elo kee Retour, soss géif et en Accrochage ginn. Merci. Hei gesi mer wierklech elo e Bléck an d'Kamera. Wéi gesi mer dat? Ech kucke mol enke schnell eran. Ech mengen, dat ass ee vun de Bezos-Bridder, dee mer hei gesinn. Ech wëll mech awer elo do net festleeën. Hoffen, dass dat elo flott virugeet hei mat enger quasi Véirelstonn Verspéidung, well dat ass nach ëmmer am Standard, mee et ass een eben sécher, wann een e wéineg méi laang waart. Et schéngt alles an der Rei ze sinn. Ech hu lo just héieren am Ouer hei eppes vu last check. Wéi ech scho gesot hunn, och de Motor, deen dës Rakéit undreift, dat ass esou en änleche Motor wéi déi 3 Motoren ënne vum Space Shuttle, just méi eng kleng Versioun, mee de System ass genau dee selwechten. And that's what creates a nice soft landing because as it comes in, of course it's not filled with all the propellant that it had on the way back up. So throttle it back kind of like an airplane. It comes for a nice soft landing. And you know, Dat ass jo och elo. what a, a trip to space and back. Again, this vehicle, uh, we've had Déi Fallschiermer, déi sinn och extra fir dës Kapsel entwéckelt gi vu Blue Origin selwer. Dat geet jo dem Gewiicht no. Fallschierm geet ëmmer dem Gewiicht no. Ah, den Access Arm geet elo ewech. Dat heescht, elo hunn d'Astronaute keen Accès méi fir erausseklammen. An dat ass e gutt Zeechen. Dat ass e ganz gutt Zeechen, dat do. Elo gëtt et spannend. Elo bleiwe mer och drop an mir bleiwen och am Original Commentaire drop elo vu Blue Origin. Si elo gespaant wéi dëse Fluch elo geet. Ech hat mer och deen aneren, hat mer deen aneren ugekuckt vu Virgin Galactic. Nee hei ass awer, ech muss soen, et ass emol méi spektakulär. Dat ass mat enger Rakéit, dat ass natierlech ëmmer eppes aneschtes, mee ech mengen net elo géint de Richard Branson, deen ass wierklech och ganz gutt, dat ass e gudde Programm. Et ass eng Alternativ zu dësem Programm, muss ech soen. Well Touristen an de Weltraum, et si jo elo schonn de Leonardo Di Caprio, dee sech en Ticket kaaft huet. An dee Fluch, deen ass ëmmer séier eriwwer, no 10 Minutten ass een erëm op der Äerd zeréck. Dat ass eben just fir de Feeling ze kréie fir an de Weltraum. Sou, elo bos op op. Godspeed first crew of New Shepard. Let's light this candle. Jo, dat wënsche mer och. Goodspeed Blue Origin. 15, 14. Mann an Motor ass gezünt. De Motor ass gezünt an Blue Origin hieft of. Ëm genee 15 Auer 12 Lëtzebuerger Zäit. Elo geet et ganz schnell erop op Mach 3. Mir hunn hei Miles per Hour. Ech ginn elo net, ech mole keng Pronostic, wat ass 1.3, 1.4 heiansdo mat deene Meilen. Ass jo bei SpaceX besser, do schreiwen se eis Kilometeren dobei. Ech misst dat emol eng Kéier ofklären dann. 48 Sekunde plus elo. Lo kënnt Maximum Dynamic Pressure, dat heescht den Drock op d'Rakéit ass elo Max Q, dat ass den Haaptdrock op d'Rakéit. And liquid oxygen as the propellant, it's a nice, not just clean in terms of beautifully performing, but what comes out of it, it's steam, right? Whew. To see, to see Déi këmmert sech selwer net sou. Blue Origin, dass et bis elo sou gutt geklappt huet. Bis elo hunn hir Testflich allerdéngs gutt geklappt, dat muss ee soen. It just feels different, doesn't it, Gary? It is totally different. Do fléien se mat 1.5 Mile per, also 1500 Mile per Hour bei 3000, 30.000, nee, waarde mol. Ech wëll elo keng Dommheete soen, well mat deene Meilen do ginn ech ni richteg Frënd. Jo, elo ginn, elo gëtt de Motor gläich ofgeschalt vun der ënneschter Stuf vun der Rakéit. An da wäert sech gläich de Motor ënne vun der Rakéit léisen. An dësen kënnt jo dann erëm erof. Dësen kënnt erof op d'Äerd. Voilà, déi sinn ofgetrennt elo. Wat mer gesinn, dat ass, oh nee, nach net. Si waiting op d'Separation. Dat heescht, si sinn nach net ofgetrennt. Elo kréien se den Go. Start to see. Stand by. You're going to see the separation of the capsule from the booster itself. Dach, dat misst awer ofgetrennt sinn. Ech mengen, do schéngt e wann se am Contrôle selwer duerchernee kommen wéineg. Lo hunn verschidde Leit aus der Fënster raus gekuckt vun der Kapsel. An do gesi mer, do gesi mer déi ënnescht Stuf vun der Rakéit ënne fléien an d'Kapsel flitt weider. Dat huet een op de Biller elo schlecht erkannt, dofir. Der héiert, an der Kapsel ass Freed, et freet jiddweree sech. Déi zwee Bridder Bersos an d'Wally Frank, net ze vergiessen och den Oliver Daemen. D'Kapsel flitt elo nach ëmmer weider. Elo elo ass och Schwerlosigkeet an der Kapsel, ne? Dat ass zwar elo schued, dass mer elo keng Biller live aus der Kapsel erauskréien. One minute warning, one minute warning. Dir héiert am Hannergrond, dat ass den d'Leit an der Kapsel, ne? Elo gesi mer et besser, den ënneschten Deel vun der Rakéit ënnen an den ieweschten Deel uewen. Elo hu mer de Split-Verfahren gemaach. Elo gesi mer hei och den ënneschten Deel vun der Rakéit an uewen ass d'Kapsel. Héiert emol déi Stëmmung, déi do ass. Héiert emol déi Stëmmung. Elo gesi mer et vill besser. Gesitt Der, elo kréie mer erëm eng richteg Vue op de Booster, dee mer am Bild gesinn. Wéi gesot, ech stinn elo hei wierklech widdert dem Monitor. Copy, Astronaut Bezos. Copy. Mir gesinn elo de Booster vun der Rakéit elo ëmmer méi no kommen zu der Äerd. Dat war de Resonic Boom vum Booster an zäitgläich sinn ass déi Bremsrakéit gezünt ginn. De Resonic Boom, dat ass wann de Booster aus der Geschwindegkeet eraus, aus dem Mach erauskënnt, also aus der Schallgeschwindegkeet. Wonnerbar bis elo, tiptop. Dat ass de Booster vun der Rakéit, dat sinn net d'Leit, wéi gesot. Dee kann elo erëm verwäert ginn, dee Booster. Jo, dat war den éischte Schrëtt emol. De Booster ass gelant. Do gesi mer d'Kapsel elo mat de Leit dran. Mir sinn eng ganz lëschteg Crew hei u Bord. Lo waren si am Weltraum. Dat heescht, si hunn awer keng Äerdemkreesung gemaach, also wéi dat ass e ballistesche Fluch gewiescht. Lo sinn déi kleng Fallschiermer op, mee elo kommen och gläich déi grouss. Lo kommen déi grouss, voilà, déi grouss Fallschiermer elo. Wow! Fantastesch dat do! Déi Präisser wou ee ka matfléien, déi falen och an Zukunft. Dat huet och Blue Origin bekannt ginn. Dat sinn nëmmen déi éischt puer Flich, déi méi deier sinn. Eleng wéinst der Konkurrenz si se e wéineg méi bëlleg ginn. Mee et ass am Fong geholl fir den Touristen, Weltraumtouristen d'Méiglechkeet ze ginn, emol eng Kéier eropzefléien an erof. Ganz roueg kënnt d'Kapsel erof. Et ass einfach eng nei Ära ugaang an déi ass och schonn den 11 Juli ugaang mam Richard Branson a Virgin Galactic. Mee hei ass natierlech eng Rakéit am Spill an dat mécht d'Saach natierlech ëmmer vill méi interessant. Mee et ass esou, dass déi zwee Programme gläichzäiteg schaffen an egal fir ween dee matflitt, interessant ass. Elo, wa mer Chance hu gesi mer nach d'Retro-Rakéite vun de Kapsel. Hu mer net gesinn, et ass einfach ze séier gaangen. Welcome back seet et an domat si se gelant. Da si mer och elo gespaant, ob se elo och esou séier aus de Kapsel eraus klammen. Lénks gesi mer de Booster. Jo, voilà, gesitt Der, also dat do war elo wierklech immens spannend, immens spannend. Hei gesi mer d'Kapsel, ech weess och net elo ween dat doen ass, deen elo, deen ech do zur Fënster eraus gesinn. Dat ass elo esou, dass mer Hei natierlech ee vun de Branson Bridder hu wahrscheinlech. An hei hu mer och een, kennen dat just mat puer Sekunde Retard, dat ass onsen Retour. Do sinn d'Kollege vum amerikaneschen Network CNN. Lo si mer gespannt wéi dat elo viru sech geet mat där Recovery do, wéi dat am Fachjargon heescht. Also lëschteg si se op jidder Fall. Also d'Ära vum Weltraumtourismus ass effektiv agelaut. Dir kënnt Iech entweder elo bewerben bei Virgin Galactic, do leeft de Moment iwwregens e Concours, kënnt zwee Ticketen gewannen fir an de Weltraum gewannen, ne? An oder bei Blue Origin, also. Dir hutt d'Wiel. Um Internet fannt der all Informatiounen doriwwer. First up Blue Control, your apogee was 351,210 feet. Do hunn ech et net matkritt. Ass et iwwer 100 Kilometer erausgaangen? Ah, dat do si Biller vun enger Dron, dofir waren déi elo ganz kuerz verzerrt. Voilà, mee ech sinn awer bei Blue Origin lauter gutt Biller. Dir wäert Iech ëmmer vläit froen, firwat kucken ech dann hannerummer? Ech hunn do einfach meng Regie leien an domat kann een dann d'Biller esou erausginn, wéi ech se fir gutt fannen. Sou, lo klappt dat erëm, ne? Also. D'Fallschiermer gesitt Der hei. Dat sinn Haaptfallschirmer, dat waren grouss Fallschirmer, well well dat doen ass en Erliefnis, dee bestëmmt déi, déi elo matgeflu sinn, déi wäerten dat nimools vergiessen. An d'Sally Funk, dat elo bal 60 Joer gewaart huet, fir an de Weltraum eng Kéier ze kommen an elo konnte matfléien, fir déi war et natierlech eng en Dram, deen elo an Erfëllung gaangen ass an dat war fantastesch. Hei, d'Autoe si schonn do, dat geet jo ganz schnell bei deenen. Also do muss ech soen, déi sinn op Zack, déi do. Si kommen sech och net zou, déi zwee vum Communication Service. Do ass eng Kamera, voilà, elo leeft schonn deen éischte bei d'Kapsel. A lo gëtt se nach eng Kéier séchert. Lo brauch een am Fong geholl net méi wéi bei deene grousse Weltraumflich Dokter an den Depression ze maachen grouss. Do gëtt elo einfach elo e klengen Depression gemaach, well se jo awer e Loftdrock an der Kabinn haten op 100 Kilometer a lo gëtt deen erëm ugepasst op déi irdesch Verhältnisser. An ech mengen, do gëtt net elo laang Zirkus gemaach, do gëtt elo, kënnt schonn den Techniker mat de Schlësselen an da gëtt d'Dier opgemaach. An da sinn ech awer gespaant op déi Gesiichter, wa se elo erausklammen. Also dat muss ee soen. Jo, also dat doen ass een, muss ee soen. Déi Flich ginn och elo a méi engem reegelméissegen Ofstand ugebueden. Am Hierscht ass et schonn erëm esou wäit, da wëll schonn erëm Blue Origin erëm eng Kéier fléien. Dann mat Passagéier. Et muss ee soen, déi Kapsel, déi First Step heescht, huet natierlech hirem Numm gemaach haut. An dat ass 52 Joer nodeem datt den éischte Mënsch um Mound war, kënne Privatleit elo matfléien. An de Weltraum. Et hänkt ëmmer nëmmen of, wéi déck de Portmonni ass. Mee wéi gesot, bei Virgin Galactic kritt een dat vun 200.000 Dollar un. Blue Origin, Blue Origin kënnt de Marc oder de Jeff, mengen ech elo just gewénkt, dat ass alles an der Rei, dat ass de Jeff. Deen huet iwwregens dee ganze Programm do mat entwéckelt. Also et muss ee elo soen, deen huet och Blue Origin gegrënnt. Zwou Saache gegrënnt, wou mer alleguer kennen, dat ass Amazon an natierlech och Blue Origin. An de Moment wäert en sech awer elo méi ëm d'Geschäft bei Blue Origin bekëmmeren. Do ass elo wahrscheinlech eng eng Internetverbindung, déi net grad esou gutt ass. Mir kënnen dat aus der Wüst direkt, eng eng mobil Anlag wäert dat doe sinn. Gesitt Der, do fänkt d'Bild e wéineg un ze wackelen, mee dass déi kommen sech net zou, déi zwee do vun de Kommunikatioun. Jo, also do ass jo elo ganz flott gaangen. D'Mikroe si schonn do an natierlech och déi grouss amerikanesch Networken, déi vun do aus live berichten an op der Plaz sinn. Et sinn nämlech nëmmen e Grapp voll Journalisten zougelooss, an dat nëmme vun deenen groussen Networken aus Amerika. An Amerika ass dat esou, dass ee vun deem aneren d'Biller kann einfach esou huelen, net esou wéi bei ons hei, wou alles muss alles ganz genau gereegelt ginn. Sou, an elo ass d'Dier schonn, nee, déi ass nach net op, déi ass nach net op. Ech mengen, de Jeff huet esouguer säin Hutt matgeholl. Voilà. Da kënnt dann och den Olivier an Wally, Wally hannendrun. An hannendrun déi ganz Crew ass elo dobaussen. Traditionell an der Cowboy Suite. Dat passt jo och am Texas, ech mengen dat ass jo kloer. Vläit soen se nach puer Wierder, bleiwe mer nach e wéineg drop, Leo, also do ass jo nach kee Problem. Vläit soen se ons nach puer Wierder, do si mer awer elo gespaant. Jo, e Start an d'Landung war fir si esou Bedeitung. And Wally Funk. And their families there. D'Famill ass do, d'Famill ass do vun den, jo elo sinn et Astronauten, op 100 Kilometer sinn et jo Astronauten, muss ee soen. Na natierlech. Jo, do ass elo, elo ginn Interviewe gemaach, mee si hätt elo e bësse gehat, si sollen eis déi Interviewen do weisen, déi géife mir gären nach mathuelen. Déi géife mir immens nach gäre mathuelen. And congratulations to the entire Blue Origin team. This might have looked easy today, it was anything CNN but ass natierlech easy. mat enger Kamera Design a no, vehicle no, ganz no like this dobei, that is so an safe huet se for erëm anybody zréckgestallt to op get on board. d'internationaalt Signal. Si hat och ganz kuerz, haten déi Biller vu ganz no. Mee dat ass alles an deenen Noriichtensendunge vun haut bestëmmt op all Televisiounskanal nach ze gesinn, dat do. Mee ech hätt zwar léiwer, se géifen eis nach eppes Klengs soen, dat wär dann sou gëllenen Ofschloss. Jo, dat ass déi next generation, Meedchen, du hues de Recht. Sou, elo komme schonn de Saach e wéineg méi no, dass mer ons eise Vollbild erausginn. Dat ass ëmmer nach besser, wéi wa se esou e Split-Signal erausginn. The friends, the family, you see our CEO, Bob Smith there. Uh, you see uh, a couple of our other executives, of course, this crew. Lo gëtt natierlech do gefeiert, dat kann ech mir virstellen. Lo ass do Schampes ugesot oder wat och ëmmer, wat do gesprëtzt gëtt. Dat kenne mir jo beim Sport och. It's the only proper way to end a space flight. Exactly, only proper way to end a space flight with champagne Dir musst Iech elo showers. virstellen, déi Flucht, déi huet jo elo And nëmmen that 10 is, let Minutte me just say, gedauert. that is Ja. the beginning Also dat wär of the natierlech och elo celebrations. There is a lot deen more to nächst, come. nächste Schratt We are, sinn, again, uh, dass not, not just the crew och and the families, but everybody Flich at ugebuede Blue Origin ginn who has made the mat, historic day possible. mat enger Äerdëmrondung. Dat wär natierlech nach interessant. Oder alt erëm eng Kéier op d'ISS fléien. Ech mengen, dat sinn, dat wären och interessant Flich. Hei war elo esou e Schnupperfluch, wéi mir et soen. An wann dat wierklech un d'Rulle kënnt, dat ass e gutt Geschäft. Also, well ech mengen, deen ee Jong huet déi elo net selwer bezuelt, déi 28 Milliounen Dollar. Dat war och nëmme symbolesch, dat war fir déi aner Firmaen alleguer ze ënnerstëtzen an och Wueltätegkeetsveräiner mat ze ënnerstëtzen a Leit, déi sech ëm d'Raumfaart këmmeren, déi ëmmer do si fir d'Raumfaart, fir deenen och e wéineg ënnert d'Äerm ze gräifen. Et ass esou, datt een esou Flich wéi haut elo nach méi oft wäert gesinn. Dat nächst, dat wäert da komme mat engem orbitale Fluch, dat heescht, wann ee ronderëm den Äerdglobus flitt, an dann ass natierlech keng Grenz méi gesat. Schued dass mer keen Modell, eise Modell net ukomm ass zur Zäit vun Blue Origin. Do haten se sech iergendwéi an der Hektik e wéineg geiert, mee dat wäert iergendwann de Fall sinn an ech stelle mer déi och hei an d'Rei a wann eng Kéier Fluch ass, da kann ech iech esou Modeller weisen. Sou, ech waarden zwar elo nach drop, dass mer e Statement kréien. Oder ass dat do elo just ING, dat heescht. Elo däerf d'Famill och eng Kéier erakucken an d'Kapsel, déi First Step geheescht huet fir dëse Fluch. Ob se elo den Numm behält, déi Kapsel, dat weess ech elo net. Ech kennen déi Prozedur elo net, wéi dat elo bei Blue Origin do weidergeet. Mee op jiddefalls ass et esou, dass si elo d'Kapitel agelaut hunn, effektiv fir Weltraumtourismus. An elo ka jiddweree matfléien, och wann et nëmmen 10 Minutte sinn. Ech goe mol ganz kuerz an de Reginio. Bleiwe mer nach drop, oder? Ech mengen net, dass do elo nach vill kënnt elo. Et ass zwar och nach eng spéider am Dag eng Pressekonferenz, mee déi wäert Der dann op den Noriichtenkanäl dann kënne gesinn. It doesn't compare. It doesn't matter. This is this is real. This is so much better than anything that that we could have ever imagined. The the again the emotional component to Jo, ech mengen dat kënne mer awer esou. Voilà, ech mengen elo kënnt ee méi ganz vill no. Mir hunn et iwwerdroen, mir hunn et an enger gudder Qualitéit hoffentlech konnten Iech eriwwerginn. Mir hunn Iech hoffentlech gutt Erklärunge ginn a mir hoffen, dass mer d'nächst Kéier erëm dobei sinn, wann erëm eng Kéier e Weltraumfluch ass oder iergendeppes aneschtes. An domat zeréck an d'Zentral an Äddi, bis nächste Kéier. Everybody, I want to thank you all for joining us from around the world for today's Come fly with me, let's fly, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly, let's fly away. Come fly with me, let's fly, let's fly. Pack up, let's fly.